Ach, ten francuski. Zdychamy tak również dlatego, że są we francuskim słowa, które brzmią jak polskie, ale mają kompletnie inne znaczenie. Przykład: kot. Gdy słyszysz słowo kot, myślisz od razu o naszym miauczącym przyjacielu, podczas gdy kot to po francusku brzeg lub wybrzeże, na przykład la Côte d'Azur. Drugie słowo to słowo gigot. Kojarzy nam się przynajmniej dziwnie, a gigot to po prostu udziec. I słowo nos, które od razu kojarzy nam się z nosem, i le nez to nos po francusku, a z kolei le nos to wesele. Kot, gigot, nos. Cóż za przedziwne słowa. By odkryć ich więcej, zapraszam na Ach, ten francuski.